Good morning, good morning, good morning. Sa lain na usab nga adlaw, lain na usab nga pag-asa nga gihatag sa Ginoo kanato. Niya sad ko no, nag-harvest sa gamay nako nga guys sa garden nga akong gisalon, no? Akong gihugasan kay sige ulan. Nga kani siyang mga tukgay, kani yung mga steak, kani mga kinuhaan akon siyang ibalik kanong kay napuo man ni sa amo ang dapit good kay wala na may nanguma nya nasa ako ang garden akong gihimong madiran para nakoy magamit no nakoy magamit sa palibot nya mas maayo ni siya kay wala na siya chemicals mahibaw makuha na gid ni nato ba nga kita gid mismo mo tanom. Mao ni siya no ang akong gibuhat karon. Ako ni ipaambit nga kinahanglan na agit tay garden sa ato ang panimalay. Bisag unsa nga mga recycle basiyo nga dili na magamit atong tamnan sa ato ang gihawanan nga atong pinalit no. 20 nga gamay ka istanan. May nang naatay mga tanom sa ato ang panimalay kay at least kung wa tay kwarta inaani 20 na ni siya no. Ani, pero kung naata sa ato ato ni siyang kuhaon ang dahon, atong lutoon, o ang kanistok kaning atong itanom sa mga basyo sa galon, sa tubig, dihadol sa ato ang kaugalingong balay. Anak lang.